Ел тамыры бәйтеректен үтікті болсын, айтарымыз қашанда үтікті болсын. Жәнібек дей балдарыңызға бір айтарым, Құдай берген жүрегі үтікті болсын. Ел Субатхан Айжандай келінге бір айтарым, денсаулығы әрдайым мықты болсын. Екеуінен туылған ол мен қыздар елдің қамын ойлайтын рухты болсын. Субатхан қағылының қызы биылдан қалмай егіз ұлға жүкті болсын. Бәрін айта бірін айта ағайындар, тойларыңыз мәңгілікке құтты болсын. Ер бәріңнің бағы құзың жансын деймін, жастарымыз елден алғыс алсын деймін. Той жасаған бағыланаған мен жеңешеме, ағайым бір шабала қақсын деймін. Жастарымыз бақытын таба берсін, елден алғыс шіркін ай ала берсін. Субатхан Айжандай келініміз жыл сайын бір баланы таба берсін. Бағлан ағамның үйішіне бала сыймай, ауласынан бала бақша сала берсін.